Is mise Rachel NicAoidh, 's ann à Leòdhas a tha mi. Tha mi a' fuireach ann an Steòrnabhagh a-nis, tha mi dìreach air tilleadh dhachaigh. Tha mi ag obair anns na meadhanan Gàidhlig. Tha mi air a bhith ag obair ann an Tèama airson ùine mhòr a-nis. Tha mi ag obair air tòrr diofar phròiseactan uabhasach fhèin spòrsail agus fuaimneachail air a bhith cho spòrsail, ach tha e a' còrdadh rium gu mòr. An rud as fheàrr leam mu dheidhinn an obair agam, 's e nach eil latha ann a tha coltach ri chèile, a h-uile latha tha rudeigin eadar-dhealaichte. So, aon latha 's dòcha gu bheil mi a' cur filmeadh air choreigin air dòigh, no 's dòcha gu bheil mi a' lorg archive air choreigin, no tha mi a' dèanamh fianais, rud a tha uabhasach cudromach agus uabhasach inntinneach fad na h-uile. Ach chanainn gur e an rud as fheàrr leam, 's e a bhith a' cruthachadh agus ag innse sgeulachdan agus ag innse sgeulachdan Gàidhlig cuideachd. Tha mi a' smaointinn gu bheil an obair agam, gu bheil buaidh mhòr aige air am beatha agam agus cuideachd air a' choimhearsnachd. Tha mi a' smaointinn gu bheil cothrom math agam a bhith a' coinneachadh ri tòrr dhaoine às a' choimhearsnachd agus air feadh na dùthcha. Tha mi air agallamhan a dhèanamh fad is farsaing air tòrr dhaoine inntinneach agus iongantach a choinneachadh, agus tha mi a' smaointinn, nuair a tha thu a' bruidhinn ri daoine siud agus a' toirt na sgeulachdan siud air falbh, tha na sgeulachdan a' fuireach còmhla riut, agus tha mi a' smaointinn gu bheil sin a' còrdadh rium. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil sin a' cruthachadh tòrr dhen bheatha agamsa, agus gu bheil thu a' dol a-mach 's a' coinneachadh na daoine seo, ach cuideachd 's e obair a tha uabhasach fhèin trang, agus obair a tha uabhasach fhèin, tha spòrsail, agus tha thu ag obair cruaidh agus tha thu a' faighinn tòrr a-mach às, gu h-àraid nuair a tha thu ag obair ann am pròiseactan Gàidhlig. Tha mi a' smaointinn gu bheil e uabhasach fhèin cudromach agus prìseil gu bheil sinn a' gleidheadh agus a' cumail a' dol cultar agus cànan na Gàidhlig. Tha mi a' smaointinn gu bheil e cho, cho cudromach dhuinne, ach cuideachd airson an ath ghinealach agus airson daoine òga, ach cuideachd daoine aosta. Tha mi a' smaointinn gur e rud àlainn a th' ann a bhith ga thoirt an ath ghinealach agus a h-uile ginealach còmhla, agus tha mi a' smaointinn gu bheil sinn uile a' dèanamh am beachd gu bheil e cho cudromach a bhith a' cumail sin. Tha e cudromach a bhith a' gleidheadh na sgeulachdan agus a bhith a' dèanamh record air choreigin orra, agus 's e sin rud a tha uabhasach fhèin prìseil dhòmhsa. 'S toil leam cuideachd dìreach a bhith a' bruidhinn ri daoine a tha cuideachd a' dèanamh ràmh agus tha cuideachd a' smaointinn gu bheil seo cudromach, agus tha sinn cho fortanach gu bheil cothrom againn seo a dhèanamh. Tha mi a' smaointinn gu bheil tòrr obair ri dhèanamh agus tha tòrr ann a tha, as urrainn dhuinn a dhèanamh gus seo a ghleidheadh agus gus an cultar againn, gus oidhirp a dhèanamh gus an cultar againn soirbheachadh. Tha mi a' smaointinn gu bheil obair againn uile ri dhèanamh, chan e dìreach air thaobh an obair againn ach nar beatha pearsanta agus na rudan a tha sinn a' dèanamh. Tha e math gu leòr gu bheil a' dol a-mach agus ag obair ann an Gàidhlig, ach cuideachd feumaidh tu bhith an sàs ann an coimhearsnachdan agus a bhith a' dèanamh oidhirp gus rudeigin a dhèanamh aig am bun-stèidh agus a' dèanamh cinnteach gu bheil thu a' dèanamh a h-uile càil as urrainn dhut airson an coimhearsnachdan agad agus cuideachd airson an teaghlach agad, na caraidean agad, gu bheil thu a' dèanamh cinnteach gu bheil a' toirt cuideachadh do dhaoine cuideachd. Tha mise uabhasach fhèin fortanach gun do rugadh agus thogadh mi ann an teaghlach Gàidhlig. Cha mhòr gu bheil Gàidhlig aig a h-uile duine anns an teaghlach agam, aunties, uncles, ach tha tòrr caraidean agus tòrr dhaoine air a bheil mi eòlach nach eil iad cho fortanach agus nach eil iad fortanach gu bheil iad ag obair ann an Gàidhlig agus gu bheil iad ag obair ann an obair far a bheil iad a' bruidhinn Gàidhlig fad an t-siubhail, agus tha e cudromach gu bheil sinn a' dèanamh oidhirp gus na daoine a bhrosnachadh agus a chuideachadh, agus gu bheil ùrlar acasan Gàidhlig a chuideachadh, tha mi a' smaointinn.